Halo guys, di video kali ini saya ingin membuat minuman tradisional untuk meredakan batuk pada anak saya. Biasanya saya menggunakan bunga belimbing wuluh yang ada di sekitar tempat saya untuk direbus. Nah, kebetulan ada sedikit sih di tempat ibu saya ambil untuk direbus. Kemudian pertama saya cuci dulu menggunakan air bersih. Kemudian setelah itu saya kukus. Biasanya saya kukus dan tidak saya tambahkan air. Biasanya kukusan ini kan menghasilkan uap. Nah, uapnya itu yang akan menjadi air, walaupun hasilnya sedikit. Mungkin agak dapat sekitar 1 sendok untuk minum anak saya. Biasanya ini sangat ampuh untuk mengatasi batuk pada anak-anak. Selamat mencoba.